Tenemos el modo de supervivencia en las montañas de Centroamérica, Costa Rica. Una de las más difíciles como para hacer juego, pero todos tienen que hacer el intento, o tenemos que hacerlo, para poder hacer nuestro desayuno. Un clima hostil también. Listo, machito. Listo. Para que vean que no solo venir a la montaña es lindo, sino hacer nuestro propio refugio, que es lo más importante, y después prender nuestras fogatas. Coménteme algo, don Jorge. Venga, ¿Qué se sabe? ¿Cómo va todo? y aquí ya con el jueguito listo para mantenerlo así todo el día. Todo el día. Tenemos un clima bastante cambiante. Sí, en cualquier momento llueve, pero lo importante es tener puntos de calor. No Sí, tanto para la cocinada, sino cuando el clima es demasiado frío, tener la capacidad de hacer su fuego para mantenerse caliente. correcto. Estamos Daniela. ¿Lista, Daniela? No importa. De eso se trata. ¿Está listo el pavo, John? Eso. Qué bueno.